Boru hasian. Hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan, tahun demi tahun. Sudah 28 tahun boru ni Andi Waja. Luar biasa. 1 Januari tahun 90, lahirlah pas tahun baru borungkon. I ma ibaen na didok goarna Happy New Year. Jadi molo pas tahun baru ulang tahun ni on ma. Asa tor hupaboa hela tu hamuna angka tondongku. Manang di ho hela. Molo pas tahun baru tor tuhor ma ulang tahun kue. Da, rayahon ma i. Hami ma kebiasaan di hami, jala adat do i, i ma kedekatan ni boru niba anakhon tu natoras ate. Lapatanna disi hamuna nunga dipadomu Debata. Ingkon rapat ma hamu antong, saudara seia dan sekata. Jadi na pertama tu ho boru. Boru, on ma saatna dilehon Debata tu ho di angka na pinarsinta ni roham. Nunga dipatudu Tuhan i be helangkon si Leontin Simanungkalit on na gabe songon pendampingmu di tonga-tonga ni keluargam ate. Pada saat on boru sidohononku, nunga be marrumah tangga ho boru hasian. Orang tua, orang tua patut kita hormati. Tapi kalau Bapak menilai dan mengatakan kepada boru ni, kalau memang kamu mempunyai suamimu lah pertama yang kamu cintai. Selama ini Bapak, Mama terus kau hargai. Datang kau dari Medan, entah 1 hari, 2 hari pun liburmu, kalau pulang kau, entah 50.000, entah 100.000, kamu, Pak, minum kau. Luar biasa pasu-pasu ni Tuhan i. Alai hepeng i sai hupanimpos ma i tong 2 bulan olo ndang hupalangku. Ai arga huetong i na nilehon ni borungki. Mauliate ma Tuhan. Dilehon ho do hape angka pasu-pasu marhite di angka ulaon na inna roha. Jadi pos do rohangku ho boru. Huingot ma haburjuonmi ate. 28 taon ho di jolo ni bapa dohot oma ate. Alai na pasti adong do kekurangan ni bapa tu ho. Pada saat ini bukalah lembaran baru. Boru, molo tung adong pe hasalahan ni bapa ate, sai ma i boru da. Selamat, selamat menjadi rumah tangga ya boru ya. Unang, pasti do adong kesalahan ni bapa tong. Ndang dohononku torus hita, pasti do. Manang saburju-burju niba di angka na marboru, pasti do adong. I do tong, pasti do tong. Jadi iba pe iba na mandok artina, boru, unang ma buat di partondionmu ate. Bapak pe burju ma ho, inang hasian, na laho mangaradoti di tonga-tonga ni keluarga. Martangiang ho boru ate, berdoa dan berdoa. Molo adong sininta ni rohamuna dua dohot hela, marsibantuan hita. Terus terang aja, marsibantuan. Holan ho do borungku dilehon Debata. Alai sada do bintang boi do disinari portibi on. Artina molo mamasu-masu Debata, nang pe boru ho, di angka pambahenan i anak do huetong ho. Luar biasa, anak do. Alai boru, on ma ingot ate. Molo burju ho, hormati suamim on, hormati angka orang tua, hormati simatuam ate. Tunjukkanlah kamu inang sebagai boru Sinaga na bolon ate. Sinaga na adong di Pematang Siantar, cabang Pematang Siantar dohot seluruh di portibi on, khususna na adong di Barus on. Sude do mangolophon ho boru marlas ni roha. Selamat membuka rumah tangga yang baru. Artina boru, margogo ma ho boru ate. Molo adong di angka na hurang di hita angka na orang tua, boru, unang be buat i, pasti do songon adong hurang. Alani tu ho ma mangaramoti borungku ate. Na mangihut tu ho ma hela. Hela, songon na hurang nangkiningan i. Holan hutanda helangkon ro tu jabu, holan di pintu i do, ise do anda burjuan i na rohangku. Ndang didege dope jabunami, holan di balatuk i dope, ala marbalatuk do jabunami. Tolu balatukna asa tubu ngolu-ngolu i na roha, sangaja hubaen tolu balatuk on. I do. Jadi holan dilangkai helangkon i, ise do na burjuan i na rohangku. Alai i ma tangiangku, anggiat ma di haburjuanmi da, da hela da. Patuduhon ma ho amang songon hela ni Sinaga. Patuduhon ma ho marga Simanungkalit di tonga-tonga ni marga Sinaga ate. Selamat bergabung dengan keluarga besar Sinaga ate. Jadi sidohononku hela, Burju-burju ma hamu na dua, ate. Sama-sama mendidik do hamu, sakuliah do hamu. Berarti sependeritaan do hamu rap markos. Artina, manang songon dia tangkara-tangkaramuna di waktu markos, nunga diboto hamuna i. Berarti saonari sajabu ma hamu di Medan. Artina, ro hamu tu Siantar, omak dohot bapa pataruhon hamu annon tu Medan. Ate, alai artina ala ni na karejo do hamu, didokkon hamu hela ari Sabtu, dipaboa helangkon do ingkon karejo do imana. Ingkon ari Sabtu on. Makana, ba songon dia do nuaeng. Alai na rohangku martangiang ma. Tuhan, pargogoi ma helangki. Ai i dope dilehon ho las ni roha. Alai pintor na laho mangulahon ulaonna i na rohangku. Alai pos do rohangku di ho hela, ingkon margogo do ho ate. Alai holan on sidohononku. Sotung, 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 sotung olo hamuna na gabe marsitombi sada. I do. Artina molo saroha saoloan hamuna, angka pasu-pasu i do lehonon ni Debata. Alai nanget ma hamu do di hahomianmuna di rumah tanggamuna, asa anggiat di habengetonmuna i dipargogoi jala dipasu-pasu. Alani i selamat ma di helangku, selamat ma nang di borungku, dohononku ma tu hamu na dua, asa anggiat togu di rumah tanggamuna. Arirang ma di ginjang, pasu-pasu di panggonggonan ma i toru. Anggiat ma hamu na dua helangku dohot borungku. Badanmu ma antong na so ra sirang, tondimu marsigomgom. Na paduahon, asa anggiat di hamu gabe. Asa dohonon nami ma tu hamu na dua di helangku. Asa tong dilituhi andorangmuna hamu ate. Tubuan laklak, tubuan singkoru di toru. Sai tubuan anak ma hamu, tubuan boru. Donganmu ma i na sahat tu na saur matua. Urat ni langka tu urat ni hota. Manang tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan. Alani pasahaton nami ma on songon ulos hela. Alai adong do dison songon adekmu, i ma si Jepri Fernando. On ma donganmu marbadai, on ma donganmu songon na marsihatatai, on ma donganmu martukar pikiran. Ho i Medan, adekmu di Jakarta, adek bagaimana kabar? Olo do hamuna marsilesengan alai dengan tertib. Dokkon ma hatam, anakku hasian, taborhat ma dengan baik. Pertama, puji syukur. Puji syukur kita ucapkan kepada Tuhan. Hari ini kakakku, Happy Sinaga, cuman dia satu-satunya kakakku. Akhirnya sekarang sudah menikah dengan Lae Lentinus Simanungkalit. Kalau sama kakakku ini dari kecil sampai sekarang 28 tahun, nggak ada jarak kalau kami. Kawan berkelahi. Kawan selalu berkelahi di rumah. Tapi sekarang udah ada teman hidupmu, Kak. Temanmu sekarang udah ada yang abadi. Lae Lentinus. Seperti yang tadi dibilang sama pendeta, keajaiban pertama yang diciptakan Tuhan adalah di pernikahan di Kana. Itu selalu diingat, Kak, ya. Tuhan Yesus pertama kali mengakibatkan keajaibannya itu di pernikahan di Kana. Artinya pernikahan itu sangat suci. Pernikahan itu adalah suatu janji. Nggak ada yang namanya perjanjian antara ayah, orang tua dengan anak, yang ada ikatan darah. Tapi kalau suami istri itu adalah perjanjian suci. Tidak boleh terpisah oleh apapun. Jadi, buat kakakku, sampai kapanpun, sampai akhir hayat, tetaplah kalian. Jadi, kalau aku sekarang bilang sama kakak, itu udah bilang sama Lae Lentinus juga lah itu. Karena kalian sekarang sudah jadi satu. Nggak lagi, kalau aku bertelepon sama Kak Epi, Lae juga harusnya ngomong sama aku. Karena, ya, kalian itu udah jadi satu. Nggak lagi ada jarak di antara kita. Kayak mana aku sama kakak, ya kayak gitulah aku sama Lae. Mungkin selama ini aku baru lihat Lae itu datang sekali saja ke rumah. Dan belum kukenal kayak mana sebenarnya lae. Kalau kata bapak langsung dikenalnya. Tapi kalau aku, aku tuh kulihat dulu. Bahkan kalau kurasa cuma sekali, kayaknya terlalu cepat. Tapi itulah, tidak ada kasih Tuhan itu yang terlambat. Jadi kalau hari ini sudah terberkati, itu adalah hari yang sangat-sangat spesial. Tidak ada kata terlambat dan tidak ada kata kecepatan. Itulah berkat Tuhan itu selalu pas waktunya. Jadi kalau kakak baru dapat jodoh di umur 28, ya itu karena anugerah Tuhan itu pas, nggak ada lewat, nggak ada lebih. Jadi itulah buat kakakku, buat Kak Happy. Jadi kalau buat Kak, buat misalnya, karena kalau kita berpikir kita buat diri kita sendiri aja, kita terkadang ada susah. Terkadang kita bilang A, besoknya berpikir B. Apalagi kalian sekarang sudah dua kepala, menyatukannya pasti lebih susah lagi. Maka itu aku berpesan buat kakakku dan lae di sini, jika ada kemarahan, jika ada sesuatu yang disesalkan, jangan sampai melewati satu malam. Jangan sampai melewati malam. Karena bisa aja malam, ah, ditidurkan aja lah, besok baikan. Besok-besok butuh 2 malam, besok-besok 1 bulan, besok-besok 1 tahun. Jadi jangan sampai berjanji, Kak, kalau sama lae juga, setiap ada masalah, langsung diselesaikan malam itu juga. Nampul bulung pira di toru ni Sitorop, nunga dipompa mariaria. Natoras ni borungkon dohot simatua ni helangkon. Naeng pasahaton ulos ma hami, marolopolop jala mariaria. Baen damang gondang na hombar tu si amang. Ribur baen amang. Mainkan. Mati lah. Bola. Boru hasianku, boru sinuapeonku, na basa. Nunga magodang na ingkon muli nama borungku, hasian. Lae pe, ai nunga ro be rohangku simanuk halidi. Timana jaha, jangkon na pasupasu, na torop i pir ma tondi. Uju ma ho borungku, pature siarupan i. Sai unang lupa ho inang, malulun simatua i, asa tanda boru ni raja ho. Marsiaminaminan, marsianjuanjuan, dainang dohot helangki. Ingot ma na niundukmi, na di jolo ni pastor i. Tunas manjadi ho marsidang, so sinirang ni hamatean, i do hata ni Tuhan i. Hulala, tangkang singkoru. Na di dohot ni Purbatua. Udah, udah, nah, udah, udah. Iya. Jadi, hela, pasahaton nami ma on songon ulos. On mantar ma goarna, ate. Ulaon, ate. Artina boan hamu ma on mantar on tu ulaon angka las ni roha dohot angka ulaon angka na asing i, ate. Artina molo adong ulaon ni marga Sinaga, pintor patuduhon hamu, ate. Patuduhon hamu da hela da. Jadi songon on ma, antar-antarhon hamu ma on, liliton hamu ma on nang hela, ate. Molo boi, ikirim hami pe BPTSB cabang Pematang Siantar. Asa taridi hamu hela ni Parsiantar antong. Adong, nunga adong di sablon i. Da, hela da, paburjuon ma. Jadi lambang do on, ate. Artina, patuduhon ma on amang tu paradaton. Martangiang ma hamu na asa anggiat dipargogoi Tuhan, ate. Selamat. Pinasada di Tuhan i, na so boi sirang. Pos ma roha, inang borumi, dongan tuga.